Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa pano pa television ndi Rainbow Pens. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, bent orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mprogramu wa sabata ino ndi mkulu wa bungwe limene limaona masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports. Yowa ndi a CEO kumeneko Dr. Henry Kamata. Osati Kamata. Kamata. Tikudziwe ina adokotala. Zomo kwambiri. Inayo ndine Henry Kamata. Ndi amene ndikutsogolera padakali panopa bungwe la Malawi National Council of Sports. Okay. Ndithu. Tsopano kumudzi nkuti. Kumudzi kwathu ndi kudowa. Okay. Kwa fumu yaikulu Kayembe. Okay. Kwa mudzi otchedwa Kabwera Mchombo. Okay. Kabwera Mchombo. Kabwera Mchombo. Ulipo mudzi umene? Ulipo masoni wakale wambiri. Kabwera Mchombo. Kabwera Mchombo. Mota akula amene akuvera akudzora kodi mudzojaji ulipo. So ili muchokera umenepo? Pamenepopo. Okay. So udokotala lawo kumbali ya sukulu tsopano. Okay. Sukulu ndaphunzirapo kwathuko kumudziko. Kupita ku secondary kuchochitika mwayi kupita ku University of Malawi. Okay. Nthawi imeneyo tikuti polytechnic. Pompa. Okay. So mati mubasi. Basi phunzirapo pamene paja. Kuchoka yapo kuyamba ntchito, kugwirapo ntchito kachitaso maphunziro ena. Okay. Kunja wa dziko linoli. Bwera kumene kuchitaponso ntchito kuchitaso maphunziro ena. Okay. Ndi esami. Okay. Kuno kwathu kunoku. Kuthayapo kuchitaso maphunziro ena kunjaso komweko. Kena koso kuchitaso otsiriza udokotala. Kangati kuyankhula kwa mudzi watu mudamwa ingi ya? Kangati ndapapira ndi. Mudapapira, mwana mudapapira. Ndithu mwachisomo cha Mulungu ndapapira. So musadabwere ku council mwayenda bwanji magwidwa na ntchito? Ineyo ndisanabwere ku council, Yeah. ndinali ku office jamati ya Office of the President and Cabinet. Okay. OPC. Okay. Koma ku department ya National Public Events. Okay. Ndithu ndimene ndinali ndisadafika ku council. Okay. So ndiko khako kumene mwagwira? Ndisadapite ku OPC munthu une chifukwa cha nkhani ndakamba ja maphunziro aja. Yeah. Ndakhala ndili financial and management consultant. Okay. So maphunziro anga kwambiri ndokhudzana madera awiri amene wo. So za sports ndi mmene mwayimbira sukulu. Zigwirizana? Sukulu imakuphunzitsa zambiri. Okay. Mkatikati mwa sukulumo ndi pamenenso umaona monso zina ndi zina. Chimodzi mwa ichocho ndi nkhani ya sports. Okay. Sindine wachilendo kumbali ya sports. Mutati mufufuze muona kuti no kumbuyoko ndakhalapo kubungwe jamati Netball Association of Malawi. Kuda Kamata ndinwe? Ndine ndakhalapo vice president wa Netball kuno ku Malawi. Nzibambo sama kaza kukhala ku Netball? Amate. Nakasuiremo muona wewe. Koma ngati management. Yes, ngati management. Koma kusewera kwambiri neyo inali volleyball. Yambira ku secondary school. Yeah. Kudzafika ku poleko. Okay. Inali volleyball. Okay. Ndithu. Tsopano Malawi National Council of Sports imatani. Bungwe la Malawi National Council of Sports poyambirira tine kuti ndilaboma. Ndi bungwe limene akhazikitsidwa ndi boma mchaka cha 1974.
Okay. So lakhala ndi limodzi mwa mabungwe aboma akale kwambiri. Udindo wake waukulu ndi kuyang'anira nkhani za masewero mdziko munomu. Pachizungu ngati regulating sport. Yeah. So kuona kuti kodino nkhani ya masewero ikuyenda bwanji, ikutukuka bwanji, ndipo tikupita kotani. Ndiye nkhani yayikulu. Okay. Aliyense amene angafuna chite zokhudzana ndi masewero mdziko lathu munomu amene kuti akagogode ku Malawi National Council. So ngwangu yambo chita matumbo mdzimu kulakwika. O even awa mabonanza wa? Amene nthazi zimakhazo olakwika ndithu amene kuti nene ndithu. Okay. Kufunika kwake koodira nkota pakagwa zinthu mmaso akolowera. Mpeza kuti mwana umene kuja wina wathoka mwendo ndiye dziko kuti akodi boma linali kuti. So zimafuna tuwodira ndithu kuti ife tilinza kuti zakuti tidziwe. Pakapofunikira timatumiza koso anthu akakhale nawo kumene kuja. Komanso mene timalangiza ngati mufuna muchite izi muonetsetse kuti no chakuti musayiwale chakuti musayiwale kuti masewero aja akhale abwino. Tsopano tikumva panopa kuti inuyo nda CEO mbuyo mu samadziwika ngati CEO mkulu wakumeneko. Nzoonadi mbuyo mu timati executive secretary. Yes. Kula jana. Chifukwa adakhalapo nthuka nthawi. Komano bungwe la Malawi National Council of Sports ladutsa mujatimati functional review kuyang'ananso kagwiridwe ntchito ka kampani kapena ka bungwe. Okay. So zotsatira za zimene zozo zidasinthano mmene ntchito za Malawi National Council of Sports zina kuti zigwiridwire. Okay. Ndikubweretsa maudindo anyuwani. Pa maudindo anyuwanipo padabwera tsono udindo wa Chief Executive Officer. M'malo mwa Executive Secretary. Okay. Ndithu. Ndiye zuyenda bwanji. Ntchito tinena kuti yamba bwino. Functional review kukhazikika kwenikweni yamba mu February. Okay. Pamene ine ndafika pa 1 February. Kena kono ma directors ena anabwera. Mmene timati 1 April chaka chinochi ndiye kuti no ma directors onse afika. Okay. Tayamba kugwira ntchito. So pali department imene imaona za sports zimene, pali department imene imaona za chuma, pali department imene imaona za planning ndi marketing komanso research ndi infrastructure, pali so department yoona tsono yotisunga ya human resource and administration. Okay. Tili ma directorate 4. Okay. So amene wawa amatsogozedwa ndi Chief Executive Officer. Muda kupeza kuli bwanji. Monga pamudzi ponena kuti no pakhala nthawi. Zona. Pasadaphikidwe. Sipa maphikidwe. Chifukwa muone kuchoka kwa jana papita zaka pafupifupi mwena majeno oti zitatu kapena zinayi. Popanda wotsogolera weni. Okay. Panda tinalipo ndi anthu otona amagwirizira. Amangogwirizira ya. Tsono kalinde. Kalinde. Fozina amachita mwamantha amuna nlakwitsa. Kalinde. Zona. Tsono zambiri sizimayenda amene ziyena kuti zikhalire molingana ndi malamulo amene adakhazikitsa bungwe limene lili. Okay. Mugwira bwanji ndi ma association andi mavuto amene mwapeza ku ma association ipo ngotani ndipo muchitanji. Ndinene kuti no tikaona zonse pamodzi ubale wa council ndi ma associations pakati apo sudali bwino kwenikweni. Chifukwa panalibe kuyankhulana mona mtima, kuyankhulana moti no muvane muyendere limodzi. Anthu amona council kwambiri ngati chinthu chongolamula. Okay. Pangani zakuti zakuti yayi. So ndimene ubale wake wakhala ulili. Kubwera kwa timu ya nyuwani tena kuti council iyi si imene imapanga sport masewero munomu ayi. Okay. Amene amapanga masewero ndi mabungwe ajosiyana-siyana. Tili ndi football association, tili ndi basketball, tili ndi volleyball, tili ndi netball. Amene aja ndi amene amapanga masewero kuno ku Malawi. Okay. Ma association aja so dauna kuti no ubale wathu ndi iwowo ukhale wabwino. Okay. Ndiye timayitanana
tikhale pansi tive kumbali yawo iwonso atifotokozere mmene akuonera pamene sizikuyenda bwino so pachilamba kuti engagement imene ndimene kuti no taonapo kwambiri kuti no tiyankhulane tione zinthu ziyende bwinobwino ndithu chifukwa amanena kuti ma association imwe masungira ndalama akatitu a sports council ali ndalama zathu ndetu uzifuna akanena kuti no a Brian Banda anisungira ndalama ndo ndalama zonzanga zandani wosungiridwayo koma ndo ndalama izizi sikuti ndizama sports association kuti kakamba mwa moti ziveke bwino ndalama izi ndizaboma ndiza Malawi msonkho jamalipira uja umeja ndi malipira eneyo ndalama zake nzimene zijazi ndalama isiza ma sports association ndiza Malawi malo mwa Malawi ndino boma dati patsamphavu kuti no tiyang'anire ndalama zija so sikuti timasungira ma sports association ndalama zitimasungira a Malawi ndiye wina sanganene kuti ku sports council kuli ndalama zathu ayi koma Malawi wina chakhoza kudziona kuti koda sports council ndalama zathu mogwiritsa ntchito bwanji chifukwa kumbali ya accountability timaona kuti no tichitire ku anoeka ndalama a Malawi awowo ndi ma beneficiaries amene akulandira thandizo limene lolo mukuapatsa ma association akapempha ndalama timapatsa ngati akwaniritsa zofunikira osukuti ungango kungodzuka basi kuti ayi mwakuti akasaka kuti kalero ankangobwera basi nzima kuti zolakwikazo ndipatsanitsazo chabwino titalowa mwezi wa April chaka chinochi ndikuti budget yadutsa mwezi wa April mwina ndikhoza kuti mawiki atatu ayambirira mafoni ambiri amene malandiro choka ku ma sports association kuti kodi ndalama zathu mwatipatsa zingati chaka chino sendera ndalama zake ziti ayi tifuna tidziwe ndalama zathu zingati chaka chino ndati ayi sititero ndalama zimene boma latipatsa kuti no tithandizire masewero munomo tidayika mu mphika umodzi inu mukabwera athletics mubweretse budget mubweretse maplani yanu ndiye tiyambe takambirana tiyankhulane tione zimene boma lingagwepo ndiye timagwapo zimene boma silingakwanitse timene kuti izizi sitikwanitsa engagement yake ndi imeneyo kuti no tione zofuna zanu ndi ziti kodi ndizoyenera kapena ayi so sikuti munthu angakhale ndi entitlement it's a privilege si entitlement yayi amene entitlement ndi a Malawi ndi anoeka ndalama akamadandaula kuti no kupalisi kunapitidwa apepe chimene tabwera nacho akudandala zoona fa ndalama zawo anthu achamapita ku Olympic amapita khandi ku AFCON ka amapita khandi kuti anthu ajawa ndalama zija zinza Malawi kuno onse aja amene timamva kuti apita kwakuti mumatumiza ndino boma limatumiza kudzera ku sports council timatumiza timathandizapo sinthawi zonse timapereka ndalama zonse mwina nikambe ndithu futi timayembekezeraso kuti iwowo ngati association akhaliso ndi kuthekera kuti no azitha kupeza ndalama sangadalire ndalama za boma 100% sizigwira boma limakhala ndi zofunikira zampiri ngo basi tsono tikanena kuti no masera osadalire boma 100% sizingagwire nzosatheka so palibe amene angadandaule Dr. Kamata kuti sports council sikutithandiza alipo akhoza kutipezeka anthu amapezeka ndithu vuto lingakhale chani kusamvetsetsa mmene zinthu zena kuti ziyendere odandaulawo alipo ndithu sininganame kuti sports council sikutithandiza koma mposamvetsetsa penepopo mwina mwacha ngati mudabvapo ngati sports council poona mavuto amene ali masewero osiyana-siyana tidakhazikitsa ndondomeko za mmene zinthu ziyene uziyendere timati sports management guidelines ndondomeko zimene zozo tsono akafuna chithandizo chija chaboma chija ndiye timaonika pene paja mwachitsanzo pali ndondomeko nena kuti no bungwe lililonse
la masewero Yeah. lizikhala ndi msonkhano waukulu pa chaka kamodzi. Okay. Annual general meeting. Ndipo maona kuti no annual general meeting munali nayo. Okay. Ndempezena zaka ziwiri sadachitepo annual general meeting. Koma afuna ndalama kuti baka kozaneka yapo. Sangabwera udzapempha ndalama ngati sadachite annual. Ayi. Fosa utsatira ndondomeko. Oho. Mwina mwaje pali nkhani yona kuti chaka chilichonse azipereka ripoti ya mmene agwiritsira ndalama zimene alandira osati zaboma zokha. Farm association iwa kunena choona suti ndalama amatenga kuboma kokha pali ndalama zaboma ndiye pali association amakhaso ndi mabungwe awa dziko lapansi international federation kumaje kumatuluka so ndalama. Okay. Komanso muno mdziko muno mwina mmavapo ndithu kuti mwina company kapena anthu ena afuna kwabwino amatulutsa ndalama. Ndili mana kuti ndalama zonse asonyeze pa chomwe disclosure. Okay. Disclosure kuti no izi talandira kwakuti izi kwakuti kuboma talandira izi ndipo tagwiritsa ntchito motere. Financial accountability. Okay. Ndiye ngati sada fotokoze sada. Ayi ndithu. Khaso yake simene. Asi akudziwaso Koma mbuye mwazamangu chitikana. basi acha bwino labwera pitani pitano mangawa ngati no mugawa maswiti. Ili misonkho ya Malawi. Misonkho ya Malawi imeneyo. Ndiye kuti mwina ano ena akuzonena kuti CEO abanowa ngovuta nkulako kutero. Nkulakwa. Eti. Chifukwa matino alidere mkulinga utatani. Okay. Utaenda naye. Okay. Kwa hiyo amene mwina mwaje amonera patali amona ngati CEO amasuwa ngovuta. Koma kwa hiyo amene takana anthu amabwera kumadzango tapa. Tsono potapata zotapata kuno ulibe. Okay. Koma notimvetsetsane ndondomeko zitsatidwe. Ndalama sizano za Malawi tikuyenera kuti tsatire ndondomeko yakatengedwe ka ndalama komanso kagwiritsidwe ntchito ka ndalamaso. Tsatire ndondomeko. Basi. Kukakhala kuti ku association for example ya football sizikuyenda. Tidziloza chalandani. Ngati kumpira wa miyendo football sizuyenda. Mpoveka kuti muloze chala Malawi National Council of Sports. Okay. Pachifukwa ichi. Yeah. Mabungwe aja chichiwa chapo tikoze kuti ndi ana athu ndi ma members amalipira ndithu ndalama zawo zapachaka ma-affiliate so ifeyo dindo wathu tionetsetse kuti zinthu zikuyenda bwino. Tsono Amalawi akamadandaula kuti no mpira wa miyendo sikuyenda bwino nkumaloza chala Malawi National Council of Sports sikuti akulakwitsa chifukwa ndalama zawo sikuti zili ku farm. Okay. Ndalama zawo zili ku Malawi National Council of Sports. Okay. So kudandala wako nkoveka ndithu. Komano ife udindo wathu kuti no timene kuti no tukumane ndi utsogolero mene ulipo wa association iyo. Okay. Mwachitsanzo football association matikhale nawo basi. Akulu chikuvuta ndi chani. Tiyankhulane. So mukaonetsetsa nthawi zina chimene chimadzativuta so kwambiri ndi chakuti no development program ndi results. Nthawi zambiri timafuna zinthu za lero ndi lero. Yeah. Pamene mwina ku football association ayika ndondomeko zona kuti no tikamafika zaka 4 tidzafike pakuti. Ndondomeko zimene zijazi Amalawi sazimvetsa. Okay. Iwo amafuna kuti lero ziyende bwino. Lero ziyende bwino. Okay. Pamene kujako akuyenda ndondomeko kuti no tikhale ndi timu yona kuti no osati lero yayi koma nkuja. Ndeti kozomaluza pano kuti tidzawina mawa. Kuluza kosikwa bwino. Koma nthawi zina ndi imene kuti no simudathe kufika penipenipo. Okay. Sikuti tizuluza. Okay. Fati kati kuluze ndiye ngati tachitira dala. Sidala. Mwachitsanzo. Ngasimwa ta Malawi amafuna zale. Zalero. Ndiye tudikira kuti tikonze timu ya mawa. Lero tidziluza. Lero tisaluze koma kuluza kuzikhalapo mjiramo. Okay. Chifukwa ngakhale mwana timafuna kuti ayende koma kuti ayende amagwa kupunthwa. Yeah. Siku kapena kuti mwana uja sadzayenda sadzathamanga timvetsetse ndi mwana akuphunzira akuyenda akukula. Pakhala zina zokhumudwitsa koma sikuti timotaye. Nchimene ndinganene kuti no Amalawi tisataye timu yathu ya mpira ngakhale kuti no pakati apa sikuchita bwino. Ndiye mukama yankhulana nawo aku association yo. Akuti chavuta nchachi fasitu umwetsatu.
ndi nkhani imene kuti no awapanga develop kuyesetsa kuti no tikhale ndi timu imene kuti no zaka zikubwerazi idzakhala timu yomangana bwino yokungana bwino. Choti mudziwe ndi chakuti timu ija sikhala chimodzimodzi, mmakhala kuti no ena akutuluka ena akulowa anyuwani. Kukabwera kochi amene kuti no amange timu yamphamvu, koma ndi kumanga timu yamphamvu sizingachitike lero ndi mawa, kunena zoona sizingatheke. Mwana mpira udambo sera lero ngati sidambo sera kalekale edambo sera kalekale koma no china chakuti so muona kuti no tikachulukitsa zongo kuti no simuchita bwino kapitani ndikuti tizingobwerabe pomwe paja. Abwera kochi wanyuwani akuyambiraso pomwepa, angoenda mtunda pang'ono tampirikitsa pabwera wina ayambiraso pomwe ndi tizingokhabe pa mdzimodzi. Mutaona kula yako kwa zathu mudzaona kuti no ma national teams amakhandi coach nthawi yayitali. Mutenge England Southgate anabwera nditi ana tianati jatuwa kula nato mpaka napanopa. Kumafika tsono ikumona kuti ndi team yambomwetsa mukamona ngati matimu ngati a German mpeza kuti coach mwina mwache no munthu mmatha kumuona zaka 10 akadakhale pomwepo. Mutenge ngati France uona kuti mwa zaka 15 adakalibe coach chifuma kakuti no pachamba kuti continuity yakachitidwe ka zinthu philosophy kuti no mpira uti zisewera bwanji. Ine lero ndibwera ngati coach ndibweretsa kaseweredwe kanga. Anyamana Japan akuyamba kuti no ayamba kugwira masewedwe amene aja pabwera coach wina abwetsa so philosophy tabwerera so mbuyo. Koma si license mundivetsetse a brand band si license yonena kuti no tizuluza koma no timvetsetsane kuti no mwina mwache chimene chimafunika ku Football Association of Malawi ndikubwera poyera ndikuuza mtundu wa Malawi. Roadmap tili pano situation yathu ndi yakuti tikufuna tifike apo mtundu wake tiyenda motere. Mwina chimene chocho sichikupezeka ndi Malawi akudandaula chifukwa sakudziwa kumene bwezi tuma fotokozerana ufotokozerana wananga yusamene mungauze kuti tafotokozerana Malawi timayankhulana nawo. So chembe chathu kuti iwonso athe kuyankhula ndi mtundu wa Malawi kuti kodi no chikuvuta ndi chani. Ngati zinthu zavuta fotokozani ku mtundu wa Malawi pochatakamba ndirama ndizawo. Fotokozani ku mtundu wa Malawi nanga muchitapo chani ndipo tikhale ndi chiyembekezo cha mtundu wanje. Zimene zija nzofunikira kwa basi. What are you doing to empower different associations? Ikozokhala nkhani ya ndalama, ikozokhala nkhani ya capacity mukutani, not only football but across the board. Tikaona nkhani ya masewero mdziko mwathu munomo choyambirira chimeneno ifeyo tikupanga chimefuti chichitike tione wosewerayo. Pazomba the athlete apana player amene uja kodi tili ndi ndondomeko zamene angayendere pa moyo wake ngati athlete development program. Mwampeza mwana muna nthawi imene ali ku primary school mwana uja aphunzire sukulu asasire panjira koma mmene akuphunzira sukulu akamafika ku secondary school mwina apita ku university kandi ku college tili ndi ndondomeko zonena kuti no titha kumuona mwana uja kukula. Chimene chinchoyamba chachiwiri mwana nda amene yoyo mwampeza amphunzitsa ndi ndani. Anthu amene ali ndi kuthekera ali ndi luso lophunzitsa kapena ngati makochi marefari ma umpires ma judges kutengera ndi mtundu wa masewero amene alipo. Anthu amene aja ali ndi zowayenereza tidapatsa maphunziro okwanira kuti atero. So izi ndi zina zimene kuti no tili nazo vuto. Tilibe ndondomeko yoveka bwino yoti no uja tampezo ja athlete uja ayende motere. Tilibe so ndondomeko yabwino kuti amene aphunzitse anawa taphunzitse bwanji. Ambiri kunena chilungamo mwina ku football kumene kumwana ngati kuliko bwino pang'ono ku netball koma mwambirimu ma technical officials athu alibe mapepala ene kapena maphunziro eni. Timangophunzitsana tokha. Ndiye zikhozotheka ukhala otsogolera opanda maphunziro ake zimene zimachitika ndiye mungu yangani nfake pana bwano sports management guidelines china mwa chimene chili mmene momwe nje kuti no tiphunzitse no
azathu a technical madera osiyana akhale ndi zoye. So ngati Malawi National Council of Sports tachita ndondomeko imene tiona kuti National Qualification Framework for Technical Officials. Tikhale ma level 1, level 2, level 3. Ngati munthu afuna umpire kunoku apite pa level 1 akalandire certificate, level 2 certificate, level 3 certificate. Munthu akafika level 3 ndi pamene tsono tichiteno international licensing. Okay. Kapena certification. Munthu asangodzuka kuti ani mafuna kuti ndipeze license ya international pamene kwathu kunoku sanadutse ma level amene wowo. Tikhale ndi pano pa curriculum kapena ndondomeko ya maphunziro level 1, level 2, level 3 zimene tatsiriza. Tatsala ndi sport code imodzi yokha koma zina zonse takwaniritsa. Tikatero no tikamamba chaka chanyuwani choti yambano maphunziro amene aja wano tatenge ma umpires, ma coaches, ma judges, ma referees, ma administrators tiende nawo ndithu bwinobwino. Chifukwa amene andofunikira kuti no anyamata aja tapezaja, atsikana aja tapezaja. Luso lawo la chibadwire litumphuke bwino. Lifika pona kuti no dziko lapansi likhoza kuwadziwa. Kodi zimatheka bwanji kuti ma association president kumangokhala imweyo? Ino mmangoyangana zilibe malire? Zili malire. Choyambirira mudze kuti association iliyonse ili ndi malamulo oyendetsera association ijamati constitution. Okay. Ntati ndikupatseni ma constitution ama association onse mupeza kuti mmene mujambulizaka malire. Okay. Koma ena ndithu amachitira dala ndithu osafuna kuti napite kuzisankho, osafuna akhale ndi msonkhano waukulu wapachaka moteromo. Koma no governance kayendetsedwe ka zinthu zabwino. Timanena kuti no pakapita kanthawi mubwerereso kwa anthu anu aja mukafotokozere ngati annual general meeting. Pakapitaso zaka zingapo fusanisoni kuti ngati akufuna kuti mupitilizebe kapena ayi mwina kubwera anthu ena. So izizi zimene tikulimbikitsa kwambiri. Nchifukwa munena kuti opanda AGM salandira swaha. Salandira. Nkhani yake yomwe. Amene so waphonyaso kukhala ndi AGM kuti akasankhe masankho ngati chaka chinali chaka chino kuti achita zisankho zawo aphonya salandira. Abapita kaye umene kujawo akachita zisankho. Komanso panopa kuzisankho kuja tideka so ndondomeko. Sikungoti basi inozo. Ina nangodzuka nika ndona kuti no president wa association ina iliyonse at the minimum akhale ndi first degree. Okay. Zinthu zitu dziko likusintha. Akhana no kuti zinthu atha kuwerenga mutati mupite kwa association kuli ma strategic plan. Koma makafusa president saidziwa. Vaso zimene zili mene koma ndi president wa association. Koma ali nayo document yabwino strategic ndondomeko kuti notienda model chinthu chosako chiva. Ndiye Sports Council ikunena kuti president at least first degree. Yes, at least first degree. Ndiye akumva ku association ko. Anthu ayamba kuva poyambira una chilungamo kudali yayi mubweretsa zono mungofuna anthu ophunzira okhaokha. Koma dziko likuyenda patsogolo. Dziko likuyenda patsogolo malamulo akusinda. Malamulo sewo amakhala mchizungu. Masera onse amene timachita kuno palibepo malamulo amene ali mchichewa kapena mchitumbu kapena mchiyawo. Nda mchizungu. So zifune kuti anthu azimvetsetsa makosi ma program kuti taphunzitsa anthu zonse zili mchizungu. Dziko likupita patsogolo. Sikuti tunena kuti ngati munthu sadapite patali ndi sukulu asachite nawo masewero kapena asatso. Iyayi pali mipando ina akhoza kukhalamo ndi kuthandizira. Malinga ndi luso lake lija. Koma mipando ina mwachitsanzo munthu aone kuti ankakhale treasure msungijuma wa bungwe. Alibe certificate yomwe ya accounting. Akachita koja akawerengetsera chani masamu akachita bwanji. Tone kuti ngati munthu afuna kukhala msungijuma wa bungwe at least akhale ndi certificate in financial accounting. Fondi kuti akudziwa kuti zimayenda bwanji. Tichite break pang'ono. Chabwino. So kamba zambiti mwere madzi. Zikomo kwambiri. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi Dr. Henry Kamata amene ndi CEO wa Malawi National Council of Sports. Tichite break pang'ono tibweranso posachedwapa.
Wow. I think K-Pitch looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. mukuonera kanema wa Times tili gawo la chiwiri komanso lomaliza la programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndili ndi Dr. Kamata kuchokera ku Malawi National Council of Sports. Iwo wanda CEO kumene kuti kulandireni gawo la chiwiri komanso lomaliza la programu. Ndathokoza Brand Banda. Kodi mukuchita motani to develop infrastructure ya different sporting disciplines mdziko muno, ndipo tukuchokera kuti ngati dziko tili pansi ziko kwambiri. Mwina ndikambe motere tinakambapo za athlete development program ndoti mwapeza achinyamata. Takambapo za developing capacity kapena kuthekera kwa aziphunzitsi osiyana-siyana. Komano anthu amenewa akapangira kuti ndipo tsono zibwera tsono nkhani imene mabwerayo. That's right, yeah. Kunena zona kwathu kuno tili ndi vuto lalikulu lokhudzana ndi malo ndi zipangizo zochitira masewero. Ngati mungakumbukire kale boma lililonse pamakhala malo amene amatchedwa community center. Pamakhala holo, pamakhala ground la mpira wa miyendo, pamakhala ground ya netball, komanso pamakhalanso ndi malo ochitirapo athletics, kuthamanga, running track, volleyball choncho. These were basics zimene zimapezeka. Pakupita kwa nthawi makhanso malo amene adachita mapuloti. Kunena chilungamo pitani pa chirobwe. Adachita mapuloti ndithu pano ni mapuloti ndo zinthu zidatha zimene zichi. Tikapita masukulu ndondomeko yakamangidwe ka sukulu imakhaso chimodzimodzi. Mwamanga mabloko amophunziriramo maofesi komanso nyumba za aziphunzitsi pene baje china chimene chimabwera ndi sukulu ina iliyonse ndi malo ochitira masewera. Ground la mpira, la netball, la volleyball, mothamanga moteromo. Koma padafika pena kuti no ana opita ku sukulu achuluka. Makamaka ma primary school. Ndipo titani ndi kapeza kuti ma ground aja mudamangidwamo ma block. So tilibe malo ona kuti ana aja akhoza kuphunziriramo. Iyi ndi vuto lalikulu limene tili nalo ngati dziko. Kuti no tilibe malo okwanira komanso oyenera oti ana akhoza kumaphunziramo masewero osiyana-siyana. Tilibe. Ndi kumene tikuchokera kumene koko. Koma panopa tikuona kuti bwanji tibwerereso ngati tingakambe zonena kuti tikhale ndi osewera abwino. Ndikukumbukira I think naona article ine yache amakambapo zamene zidalili kale. I think anali Joshua Chienda amene anakambapo nkhani imene yoyo. Anandilembera article yabwino koba imene zidali ndi chikuvuta ndi chani kuti no tipite patsogolo. Tikwena kuti no titenge zinthu zofunikira. Kunena moona ngati sitingakhale ndi malo oti no tizikhapo phunzitsira zimene zizi. Nkhani ya masewero yi tizingolozana chala wala kwitsanduyi. Tikwena tikhale ndi malo ngati amene wowo. Chimene tikuchita ngati Malawi National Council of Sports ndi kuona malo amene akupezekako titani. Tikapita ku Blantyre tili ndi malo aja amatchedwa Blantyre Youth Center. Ngati mudafikako mkona kuti no tili ndi malo a netball, a basketball, a volleyball, lawn tennis, komanso tili ndi ma indoor games kopanga ku boxing zoterozo. Amene aja ndi anu kodi? Amene aja ndi athu. Malawi National Council of Sports.
pano tikukozaso kumene kuti tionjezere malo amene aja pakhaleso zina malo malo aliko ndithu okay. tikoza kuti akwanira zonse koma tionjezere poti malo amene aja ndoperewera tikapita malo aja mati pa upper stadium mu stadium kuja tidamangako court la hockey koma tili ndi malo ena ndiye tifuna pamene paja tiyikeponso zina ndi zina makhoti osiyana mwina mwache ino zimakuchitikirani ndimanena kuti mkati mwa wiki Monday kukafika Friday makolo nthawi ana timakasungitsa kusukulu kutsa chiro makolo kusungitsa ikabwera weekend makolo mmamangika ko basi fana makhapa msana pano ndiye kuti no pa upper stadium tate no tapanga developer amene achawa makolo no akhozopita ku ukwati bwino anaja mpakasiya pene paja pakhale ma trainers aphunzitse zosiyana zazikhala pene pajapa kamuna mwacha makolo afuna apite kwina kwacha kandi kumunda akaone kumunda kukuyenda bwanji anacha khala pene pajapa pamalo abwino potetezeka koma aphunzitsidwa masewero osiyana ndimene tifuna pange develop pa upper stadium ndiye tifuna tioneso malo ena ndi ena mu mzinda wa Blantyre uja kuti ndikodino tinamva za BAT ukoko ndibwera ku BAT komano ngati kubangwe ngati ku Chiromo tingapeza malo ena acho kuti notikeponso makhoti ngati ma mini courts ana aja apeze potino akhozo makachitapo masewero bwino tika maziphunzitso oyenera olipira ukhala council ndi ndalama za Malawi kuli bwino tilipire mphunzitsi oti athandize wana mwanayo mawa ndi amene adzakhalano munthu wodziwika pa nkhani ya masewera ena ache imene ndi investment imene tikupangayi tikuyena kuti titero ndithu komano china choti mudziwe chimene chimandikhudza kwambiri ndi chakuti mzinda wa Blantyre ndi mzinda woyamba mdziko lathu lino kukhala mzinda as a city komanso kumbali yambiri sitingakambe mbiri ya dziko lathu lino osakambapo za Blantyre koma pano tukamba panopa tucheza panopa ku Blantyre kulibeko stadium ikhale imodzi yoti mukhozo chitapo zinthu anthu akunja khandi mipira khandi zochitika zosiyana yakamuzi yativuta pajatu yakamuzi jatu adanena kuti maja ndi pangozi ni mandatu amene aja tikhoza kudzatolapo zinthu zosakhala chikhozo tikwera timakasewerapo koma nomotino mwina uja tilibe kopita koma dziko la Malawi kudza chimeja pachoma anachipanga condemn kuti ichichi chidafika apa nthawi ina iliyonse chikhoza kugwa tsono mugaze kuti notidzataye anthu pamene pachapo so timachita ape kuti tilibe kuolowera komano ngati Malawi National Council of Sports modi ujani uyo international sitting pamene pajayi ipabe amene angakuvomerezeni muphetsa anthu ndiye tikumasera chuchu chwanyu madzadza kukakhala ujani mmaona ndina ngati mudachionetsetsa anadula malire musadutse apa musadutse apa kwina kujako nkoti chinthu chemune chikhoza kugamuka chisitandi chicho kugamuka pakati indenga khali ngozi yoyipa ko basi komano ifeyo ngati ndelu mumalola kuti padziseweredwa pamene vuso limene lovuta sikuti tiulola mulola sikuti tiulola koma nangati tani kungopemphera kuti ufinya kolona kuti asewerepo bwino tibwere kwa moyo koma tsiku lina tidzatola ngozi pamene paja chidatha chinthu pazomba life span yake idatha chingokhala kuti anytime ndende vula mene zimabwera masiku ano chani pamene paja mpangozi ndithu chifukwa chikadzachita moto mudziona amene amaladza kuti boma mudali kuti nthawi yonse so amakatsekula ndani kuti pakhale magemu pamene sinu bwalo limene lijali so mmatoleranso akuti chabwalo pamene bwalo limene jasilatu koma simtolera chabwalo nanga mswahalawo ngona kuti ngakhale kuti ndalama yopita kwa gogojalo koma agurupu amana kuti alandireko so ndithu chifukwa milandu ikachitika singakafike kwa chalo musadapita kwa agurupu tsono agurupu sikuti angophwanyerere tsono mswahalawo ngofunikira kuti thandizire ndithu zinthu so tichite blame ndani akutsekula Kamuzu Stadium ndani chimene chili pasi pa unduna wathu wa youth and sports tinene kuti chidatsekedwa ndithu chidatsekedwa kuma pressure yochokera
makamaka kumbali amasewero ampirawa pressure chifukwa kuti kunoku mukuona blantyre munomu maground kulibe so imene mona kuti chabwino posera pokhapo pabwinoko nkhale mokhala chabwino tingopezako malo pang'ono tsono pamene boma lidalola kuti achabwino mungodula komabe tizionetsetsa kuti no vanthu asachite kudzadza kwenekwene komabe zonsezo timachitabe pachomati with the risk. Ndiye makamba nkhani ya BAT ndi malo amene boma linatipatsa ngati Malawi National Council of Sports kuti no takozeso pamene paja padali nthu ground lampira kale BAT ground panalipo tchuka kwa basi Blantyre ngati madziwika za nkhani za mpirazi chifukwa cha BAT ground so tidagumula tidagwetsa zakale zonse tidakumba ulowa ndithu basi kodi mkamamita zangati ka 10 feet down nkuyamba uyala doti pamene pachoti no lidzasunge stadium ya nyuwani mpaka natafika no pamwamba bwinobwino. Phase number 2 ndi kuti no tiyamba no kumanga stadium ya makono pamene pajapa tikuyembekeza kuti no stadium yo idzakhala yoti ikhozotenga anthu 17,000 komanso chifukwa cha vuto imene makhapo kuti no musamalira bwanji chinthu ngati chimene chichi stadium yo tidayipanga moti no uku kumene kumaona kunsewu kumayang'ana ndi ku post office mbali imene ija kudzakhalako ma office anthu akhozo mapanga ma office awo panga rent tizipezapo ndalama zimene zija zizithandizira no kusamalira no stadium yoseija kulipira magetsi kukoza kapinga kukoza ma toilet ndi zina zofunika kuti chinthu chija chisamakhale kuti no chikutha maonekedwe abwino chifukwa siti kusamala chifukwa sitingadalire ndalama za boma nthawi zonse koma tikhani njira kuti ifeyo tikhozopeza ndalama zoti no tizisamalira chinthu chija ndalama zogwirira ntchito imene it's a mega project muli nazo boma boma lilipo ndithu ndipo ndalama chinthu chacho chidavomerezedwa ndi boma ndipo ndalama zonse zilo pamene pajapa ndi za boma misonkho ya Malawi ogwira ntchito yo Malawi National Council of Sports osati ministry chimeja chinthu cha Malawi National Council of Sports ndithu masomphenya anu ino asiwo ndi wotani pa ntchito imeneyi yotukula ma sporting disciplines mwandifusa mwana ngati limene mufusa kuyambirira koma lachita bwino ngati simafuna timve kuti muchaya bwanji ndero unaona muchaya mafuna timve kuti muchaya bwanji ineyo ngati Kamata potenga upangiri wa kuboma kunduna wa zachinyamata ndi masewero chimene ndikuona ndakamba zoyambirira zija ndiye kuti no tike ndondomeko yonena kuti no tiyambe kuona 2030 kudzakhala Commonwealth Games 2032 kudzakhala Olympic Games so kuchoka pano tu yankhula pano tizoona mtunda wa 2030 ndiye masomphenya anga ndiye no titani chaka chinochi panotamba panopa tipezeno ma athletes tapanga kale tinali ndi Malawi Youth Games tatolatola anyamata atsikana mdziko lonse linoli mwezi wa August wapitawo tinali ndi camp munali ana oposa 400 ophunzira masewero osiyanasiyana awa ndi ana ku primary ena ku secondary tinali nawo ana amene aja tiyende nawo tipite nawo chaka chamawa ndiye mkatimu pakati pa chaka chinochi ndi 2030 tiyesere nawo kukapikisana nawo mipikisano yosiyanasiyana munga chaka chamawa ku region 5 ku Namibia ana aja tapititse pala boxing pali a judo peneja muli karate muli a mpira wa miyendo ya manja a volleyball anosaja alipo tipite nawo komano ukuku sikuti no mtima wanga uli oti no tikatenge mendulo koma ngoti no tikaona kuti mphamvu zathu zikuyenda bwanji chaka chinacho 2026 kuli ma youth games awiri komanso kuli Commonwealth ana amene aja tipite nawonso ndiye tiyende nawo 2027 kuli African Games tidzapite nawonso so chaka chilichonse tizikhala ndime kuti cohort kapena gulu ili ndi gulu loyamba chaka chamawa tipezenso ana ena kupyola Malawi Youth Games chaka china so anthu aja tiziyenda nawo ana ajawa
koma mkati mwa phunzitsamo tapangeso tingati kuti no expose kuma international competitions tizikaona mphamvu zathu zikuyenda bwanji tikupelera pati tikoze pati moteromo koma kuti no tifikepo tino Malawi ayambe kudziwika pa international level 2030 inu mwaponya maso pa 2030 koma investment tiyambelero ya tiende nawo anaja chaka chino chaka chamawa tiponye muthu ndalama ndithu ngati panopa tena kuti ndi chaka chilichonse tizikhala ni makampu atatu ana akakhala pa holiday abwere ku camp akakhala pa holiday ku camp choncho anaitiende nawo chifukwa zimatheka apita ku mipikisano yakunja akabwera anachamangokhala adzadikiranso mpikisano wina koma tiende nawo ndithu anaja asulidwe ndaphunzitse aja bwinobwino tikamakati 2030 mulungu akatilola kuti tili ndi moyo a Brian Banda tifuna ndikudziwitse mudzanena kuti dziko la Malawi lasintha kumbali ya masewero amene mukuwasakawo akuoneka kuti anyamata ake ndi atsikana ake ndi amphamvu akhoza kupikisana kwambiri nanga sivuto lina kuti ikafika nthawi ya makompetition iyo mmatengana ana amakhumucha mulikulu zimene zonzoona zinkachitikadi tivomere ndi under your leadership palibe wakumudzi wakuchileka wakwankuthembwe amene ujayi ngati mwanayo ali nkuthekera mpatseni mpata adutse mosemo akayimire dziko la Malawi mpatseni mpata tisatengere kuti ndikupatsani chitsanzo tili ndi ana amene oti amasambira m'madzi ndi ana opanda mayina mphepete mwa nyanjamu muli ana odziwa kusambira kubasi ndi ana opanda dzina lina lililonse chitsanzo china ndikupatsani cricket ilo mwamba kuibva to pano kuti cricket mudaona ana amene aja palibe to dzina to la mwana wodziwika pamene paja ndi ana choti opanda mayina koma aphunzitsidwa panopono akuyimira Malawi zimene tikufuna tisayendere dzina koma tiyende kuti ali kuthekerako tikutsuke bwinobwino tikupukute bwinobwino akayimire dziko la Malawi so mwana aliyense apatsidwe mwayi ndalama zochitira ntchito zonse zimuonenazi zidzipezeka mwandifunsa funso labwino na shift ya focus ya Malawi National Council of Sports yapita ku developmental sport osati ukoti tikachita kwambiri utama bungwe likabwera tifuna tipite ku South Africa tikachita zawo ndete makuti developmental sport yanu ili bwa muli ndi ana amene muphunzitsa ndi bwino titenge ndalama tiponye kwambiri ukuku ku anako osati kuma heavy competition iyayi koma ukuku tiziona kuti chatsogolo foto nthawi zambiri mona kuti no association palibe chimene mwavapo chaka chimene choncho angolandira kalata unaona kuti no ku Cameroon kuli zochitika ubera ku Cameroon kuli zochitika izizi ndeti matino tipite ndeti mafusafusa kuti mwezi watha kwathu una mwachitapo cha kukalonga inuyo ngati association muchitapo cha nanga kunsanje muchita cha ineyo focus yone council tuone ku developmental sport tizichita mipikisanoyo koma sikumene kuli mtima ndikambe moveka anthu ave sikumene kuli mtima mtima kuti tipite kuwana kunasale anaja tiyende nawo ngati pali ndalama zipite kwambiri kumene kuja zotsatira tidzamba kuziona kutsogolo mukuchitanji pobweretsa discipline nthawi zina timamva nkhani zosakhala bwino ma-association zokakhala ku netball ndiye nkhani zake muzidziwa kale iya yako chako tititere madandolo amene aja mukamva ngati inuyo no the mother body mumatani pano patakhazikitsa safeguarding policy safeguarding policy nyokuti no mwana uja atetezedwe kunkhaza kuchipongwe chosiyana-siyana makamaka osewera amuti nda atsikana tiateteze chifukwa chomudza kuti anaja aliso mmakolo akamabwera umadzachita masewera aja makolo amakhala kuti atikhulupirira ndiye tiwateteze pasakapezeke wina una kuti uyambo makafusira vana vaja mafuna magonana ndi ana amene aja kapena mwina kochi osamuseweretsa player chifukwa kuti wamukana kapena iye ayenda mwana wanga
panopa ndi safeguard policy chonena kuti no wina kungopezeka mkamva kuti no ali kumaula kapena kuchichira ana chali ndi ufulu chiteteze ufulu wawo and izizi zikuchitika sokhaso kwa anyamataso amazi nthawi zina kumakhala kuti utolera kamsonkha iwe ngati ufuna kuti no uoneke ndiye kuti no undipatsa kumwa kuti yayi talent ndi yawo akutimvera pano ena osewera amene akunena kuti koma kopita sitimakudziwa akochi athu akumafuna zakuti kapena iye ayi kuti mukwathuku mene muonenera kuti usewere ndiye kuti umuone kochekena kake apite nawo kuti madando amene abwere nawo ku Malawi National Council apite ku Malawi Council adziwe kuti kuli kholo la nyuwani la tsopano loti liwateteza loti lusiliona sonkhope ya munthu kuti yuni ndani ngati munthu yo walakwitsa zinthu malamulo agwire ntchito akadiyepo sima kuchichiri mukhoza mpititsa mpaka kuchichiri kwambiri ndonena zoona panopa Amalawi akuva mukadzava kuti no kochi wakuti kapena ampaya wakuti wapita ku prison nkhani zake zimene ukambapata ifa zimangophimpiritsika tu kwa nthawi yetali timatetezana tokha iya musatire tinyazitsa masewero iya mwayiwala kuti no mwapweteka tsogolo la mwana nthawi yatithera isatero koma yatha ndithu isatero ndithu kodi ma facilities akulilongwe tidamva aja zikuyenda bwa Griffin sayenda zimene zija aquatic center zimene zija zili m'manja mwa unduna wa zachinyamata sizanu sizathu ife ngati council zimene zili m'manja mwa unduna wa zinyamata ndi sports Ministry of Youth and Sports ifeso timadikira kuti timve kuti zikuyenda bwanji komano kukuoneka kuti kuli chiyembekezo kuti no chaka cha mawachi zikhala kuti zonse ziyazatha titatha kukambirana zonse madzulo ano mafuna muyang'ane kamera imene kuti munabwera ino a CEO pano pa Times TV kudzakamba development ya sports mawu anu omaliza ma association akutimvera pano akunduna akutimvera Amalawi akutimvera mumaliza bwanji kani zoma kwambiri mawu anga otsiriza ntambasula zinthu zingapo ndifuna ndiyankhule kwa zathu amakampani zimene ndafotokoza apa zinzofunika ndalama zambiri maboma silingakwanitse kunena chilungamo silingakwanitse zonsezi mpamene tikupempha kudandaulira mabungwe ndi makampani osiyanasiyana kuti no bwerani muthandizire ku nkhani ya chitukuko cha masewero mdziko lathu linoli tifuna tikupatseni chitsimikizo ndalama ina iliyonse imene ingabwere ku bungwe liti tidzaonetsetsa kuti no yagwira ntchito yoyenera nchimene ndingafotokoze kwa Malawi kwapempha makamaka zathu amakampani osiyanasiyana kuli mabanki kuli makampani osiyanasiyana ochita sugar Ilovo Salima Sugar kuli makampani osiyanasiyana amene akuchita zinthu zikuluzikulu tengankoni ndalamazo pang'ono mubweretse ku nkhani ya masewero ku sports chifukwa ndi tsogolo la Malawi kumene kuli ana zikoma kwambiri. Dr. Kamata, are you the right man for this job? Timalizire pamene pamadzola mona mtima ndi thandizo la Mulungu ndine munthu woyenera kukhala pamene papa pa nthawi inoyi. Mundapezeka ko bwanji ma interviews bwino kapena adango kutengani kuti takakhani ayi ndithu advert idatuluka newspaper news ta ine nkuona zakambazo kuti zokhala ngati izizi nkhozo kwanitsa nkulembera kulembera undipanga short list ndachita ntoma interviews bwino ndimakumbukira padali pa 10 July kuno ku Blantyre acha bwino ndikuyamikeni kwambiri Dr. Kamata zikuoneka kuti Malawi National Council of Sports it's in the right hands koma kuti kuti jeka ndiyeti lawe tijeka ndiyeti lawe kuti dzapsha dzikupya ndedzipsha liti zimene zito nakupatsani road map 2030 2030 dzipsya koma papa tizilawa koma kupya 2030 kumapitawo chabwino ndikuthokozeni mwatilemekeza kwambiri zikoma kwambiri pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times
exclusive. Mprogramu hii ndi Dr. Henry Kamata amene ndi CEO wa Malawi National Council of Sports. Nene Brian Banda maloma ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.